Incwadi kaDanyeli, isahluko seshumi, iyafundeka. Ngomhla wesithathu kaKhoreshi ukumkani wamaPheshiya, watyhilelwa ilizwi uDanyeli ogama libizwa ngokuba nguBhelitshatsari. Elo zwi liyinyaniso, lisingisele eluzengezengeni ke olukhulu. Waliqonda elo lizwi, wabanokuwuqonda umbono. Ngayo loo mihla mna Danyeli bendisenza isijwili iintsuku zone zeveki ezintathu. Andidlanga sonka sinencasa, akungenanga nyama nawayini emlonyeni wam. Andizithambisanga zada zazaliseka iintsuku zonke zeveki ezintathu. Ngomhla wama-24 wenyanga yokuqala, mna ndaba secaleni lomlambo omkhulu oyiHidekeli. Ndawaphakamisa amehlo am, ndabona, nantso indoda yambethe ilineni emhlophe, ibhinqe esinqeni sayo igolide ecekidekileyo yaseUfazi. Umzimba wayo wawunjengekrisolite, ubuso bayo ngathi ngumbane ukubonakala kwabo, amehlo ayo anjengezikhuni ezitshangatshangiswayo. Iingalo zayo neenyawo zayo zibonakala ingathi lubhedu olubengezisiweyo, nesandi samazwi ayo ngathi sisandi sengxokolo yabantu. Mna Danyeli ndawubona ndedwa umbono lowo, amadoda ebenam akawubonanga umbono, kodwa awelwa kukugubha okukhulu, abaleka azimela. Mna ndasala ndedwa, ndayibona ke imbonakalo enkulu, ndaphelelwa ngamandla. Nebala lobuso bam lisuka lajika, lonakala kum. Ndaphelelwa ngamandla, ndasiva isandi samazwi ayo. Ndakusiva ke isandi samazwi ayo, ndawa mna, ndawa isiduli ngobuso, ubuso bam babheka emhlabeni. Ndeva naso isandla sindichukumisa, sandimisa ngamadolo am nangentende zezandla zam ezihexezayo. Yathi kum, Danyeli, ndodana enqwenelekayo, waqonde amazwi endiwathetha kuwe, ume endaweni yokuma kwakho, kuba ndithunyiwe njakunje kuwe. Ithe yakuthetha kum elo lizwi, ndisuka ndema, ndathuthumela. Yathi kum, musa ukoyika Danyeli, kuba kususela kulaa mihla wokuqala owayinikelayo intliziyo yakho ekuqondeni nasekuzithobeni phambi koThixo wakho. Aviwa amazwi akho, mna ke ndize ngenxa yamazwi akho. Ke umthetheli wobukumkani bamaPheshiya wamelana nam imihla engama-24. Uyabona, uMikhayeli, omnye wakubathetheli abaziintloko, weza kundinceda. Mna ndamoyisa khona kookumkani basemaPheshiya. Ndize kukuqonda ke okuya kuhlela abantu bakowenu ekupheleni kwale mihla, kuba umbono lo usengowemihla leyo. Uthe ekuthetheni kwayo nam ngokwala mazwi, ndawubhekisa ubuso bam emhlabeni. Ndasisidenge, nanko ofana noonyana babantu echukumisa umlomo wam. Ndawuvula umlomo wam ndathetha. Ndathi kulo umi phambi kwam, Nkosi yam, ngenxa yembonakalo andifikele inimba yam, ndaphelelwa ngamandla. Angathini na ke ukuba nako umkhonzi wenkosi yam le ukuthetha nale nkosi yam le? Mna okwam andisenamandla, akusekho mphefumlo kum. Waphinda wandichukumisa onjengomntu, ukubonakala kwakhe wandomeleza. Wathi, musukoyika ndodana enqwenelekileyo, yiba noxolo, yomelela, yomelela. Ithe ekuthetheni kwakhe nam ndomelezeka, ndathi, mayithethe inkosi yam, kuba indomelezile. Wathi, uyazi na ukuba endize ngayo kuwe? Ngoku ke ndiya kubuya ndiye kulo nomthetheli wamaPheshiya, ndiphume nje, nanko umthetheli wakwaYivani esiza. Noko ke ndiya kukuxelela okubhaliweyo ezibhalweni zenyaniso. Akukho namnye womelezana nam ngoko